¿Cómo le hace la troca? Nosotros no teníamos esa información y no sabíamos qué era. Ofertas para llevar con trampa. ¿Alguna vez sentiste que ir a comprar una pizza es más difícil de lo Papi, ¿cómo le hace la troca? ¿Cómo le hace? Así le hacen los monster trucks. Yeah. Ya. Alright. Ponlo para atrás. Ponlo ahí atrás. Ponlo ahí atrás, mijo. Brum. Ponlo allá en la juega. Juega allá abajo. ¿Cómo le hacen pipi? Brum. Los quiero seguir a todos ustedes en las redes sociales. Necesitas algo. Estoy buscando nuevos atuendos para mi sobrino. ¿Quién? ¿Atuendos? Es la manera cool de decir ropa. Cheque.